Setiap kalian main game, pasti kalian sadar dong kalau ada karakter-karakter yang ngomong dan ada sound efeknya juga. Nah, pastinya suara tersebut tuh bukan buatan guys, tetapi hasil voiceover gitu. Kira-kira siapa dan gimana sih cara-cara buat suara kayak gitu? Langsung aja deh yuk kita bahas. Kelelawar. Kalian tahu dong kalau di Minecraft itu ada kelelawar yang suka ngeluarin suara-suara ketika mereka lagi terbang. Nah, suara tersebut dibuat menggunakan plastik bening gitu yang digesek-gesek ke mulut gitu doang nih guys. Ketika kalian reset karakter atau mati di Roblox, pastinya ada kalian denger nih suara kayak gini. Nah, ternyata meme tersebut tuh berasal dari seorang anak ini nih guys. Rumput. Ketika kalian berjalan di atas rumput dalam game Minecraft, pasti itu kalian mendengar ada suara-suara begitu kan? Untuk ngebuat suara tersebut, ternyata cuma diperlukan sikat gigi gini yang digesekkan ke celana gitu nih guys. Api. Suara perapian gitu juga ternyata dibuatnya itu nggak susah loh guys, karena tinggal bikin plastik bubble aja dan ditekan-tekan kayak gini nih. Hujan. Suara hujan di Minecraft juga unik dan hampir mendekati suara hujan di dunia nyata. Nah, ternyata untuk ngebuat suara kayak gitu, pakai suara-suara percikan minyak yang ditambah dengan suara bubuk yang dituang gitu nih guys. Kira-kira suara di game apa sih guys yang bikin kalian penasaran gimana cara ngebuatnya? Coba deh tulis di kolom komen di bawah video ini ya. Ya udah, segitu dulu aja guys video kali ini. Jangan lupa juga dong buat like dan share video ini kalau kalian suka. Tapi kalau nggak suka, di dislike juga nggak apa-apa.